Un o'r pethau gorau am sefyll drosesau David Oliver mewn cystadleuaeth yw gweld mi fel un. Haia, haia. Alright, haia. Ti'n nabod yn llythrenol pawb sydd yn dod mewn i'r cylch? Dwi'n meddwl bod o'n byd mor fach, ta. Ydy. Yn amlwg, pap yn licio fi. A'r cyfarchiad yn bwysig iawn i ni nhw dymlo gartrefol hefyd. Yn wir. Ydy. Yn bendant. I ni'n edrych ar yr Eboesi neu'r Adfeirch gyda'r adran ec. A faint sy'n y dosbarth? 8 yn y dosbarth. 8 yn y dosbarth. 11 oedd i fod wedi cofrestru'n barod, felly mae hwnna'n rhyw eitha da. Yndi, rhyfedd dda, ac mae'n anodd adeg yma'r flwyddyn. Mae yna dipyn o waith i gan o'n barod. Dwi'n siŵr bydd lot o'r rhain wedi cael ei arddangos trwy'r flwyddyn, a mae angen i gadw ceffyl yn ffres ac yn iawn, bod nhw'n cael bach o brec hefyd. Felly dwi'n siŵr bydd lot o'r rhain ar ôl y ffair yn cael ei troi allan. So mae'n dipyn o her cael y rhai blwyddi yn barod. Pan ti'n edrych ar natur yr adran ec, siwt ti'n disgrifio i natur nhw? Mae natur a tymer y cyffylau, mae o mor bwysig o ran, bod nhw'n edrych yn hyfryd gyda'i coleri gwyn mlaen, mae rhaid nhw'n gwneud job diwedd y dydd. A mae rhaid bod natur a tymer dda iddyn nhw. Fel bod nhw'n gallu, bod nhw'n addas ar gyfer marchogaeth, ar gyfer gyrru, ar gyfer plant a phobl ifanc. A dwi'n meddwl bod ni'n lwcus ym myd y cobiau Cymreig, bod gynnu ni'r natur yna yn naturiol. Ond maen nhw'n bryd hyfryd o ran i delweddau hefyd. Yn amlwg, maen nhw Welsh Ponies Cob Teip, Merlod Cymreig Teip Cob. A mae rhaid bod corff a bod nhw'n amlwg yn Gymreigaidd, ond bod yna mwy o fatha delwedd poni iddyn nhw. Mwy fatha, bach mwy ysgafnu i asgwrn ac a penedel hefyd, bod nhw'n edrych o ponis yn edrych na cobyn, os i hynny'n gwneud synwyr. Ydy mae e. O ti'n sôn am blant, a ni wedi gweld dros y ddeuddydd diwetha, lot fawr o blant yn dod mewn i'r babell a'r ffair i hunan. Dwi'n meddwl bod yn hyfryd gweld yr ysgolion ledled o wlad yn cymryd mantes o'r cyfle i mam ddim. A dyn ni'n gweld criw o blant bach yn yr heibio ni yn gwylio beth ni'n gwneud ar y sgrin ac wrth ei boddau ag athrawon yn trio tywys nhw trwy'r dorf sydd fan hyn ym mhabell y cyffylau heb colli unrhyw un. Yn union. Parch mawr i'r athrawon. A mae'n bwysig, mae'n bwysig bod nhw'n deall be ydi cefn gwlad a be ydi traddodiadau ni yng Nghymru yn dweud. A ti'n gweld i lliged nhw'n goleuo lan achos bod nhw'n gallu bod yn eitha agos i'r anifeiliaid. Mae'n creu argraff fawr arnyn nhw. Yndi yn bendant ac dyma citizens y dyfodol mewn ffordd yn de, so mae'n braf cael gweld nhw yma yn joio. A dyma ni felly yn beirniad. A dyma ni felly, yr hosglymau a'r cardiau yn cael eu dosbarthu. A coch yw'r lliw mae pawb yn cael gafel. A'r wobr gynta yn mynd i walena April Showers yn berchen i Tracy Atkinson. Yn y dosbarth hwn. So as you can see, our judge, Mr. Hewitt, is currently presenting the first prize, and it's a pleasure to welcome the President Lady Joe Humphrey from the Feature County Glamorgan to the ring to present the prizes in this class. Llongyfarchiadau mawr felly i'r enillydd. Many congratulations to the winner, number 2475. A nice class to win. Very nice. Big quality Olivia class. O'Hara Is this with yours? Legacy. No, she's owned by a lady called Tracy. And I've just got her with myself at the moment to bring her around and bring her to a few shows. And what sort of a season have you had with her so far? We've not done a great deal with her. Kept her out over the summer. Had a beer pony over the summer. Thought we'd bring her out for the winter season, the fall shows. A good season. It's paid off now anyway with the Winter Fair. It has indeed. Good luck. You've got the championship next. Yes. Well done. Thank you very much. Diolch yn fawr. Thank you. Fydd yna ddathlu yn Sir Gaerhirfryn heddi wrth i walena April Showers ddod i'r brig a llongyfarchiadau mawr iawn i'r perchennog Tracy Atkinson. Put your hands together for the winner of the Yearling filly or Gelding class, Walena April Showers. Followed in second by Labels, Rose and Roses. Ac yna yn drydydd heddiw in third, Cymreig Legacy.